Олунньу ый тохсус күнүгэр гражданскай авиация 100 сыллааҕы үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Саха сирин кырдьаҕас аэропортарыттан биирдэстэрэ Бүлүү куоратын аэропорда 1936 сылтан бэйэтин остуоруйатын саҕалыыр. Бу сыл от ыйын ахсыс күнүгэр аан бастакытын Бүлүү эбэҕэ Каталина диэн ааттаах гидросамолет сибиэһэй сонуннаах хаһыат уонна почта аҕалан дьону үөрдүбүтэ. Самолету биллиилээх полярнай летчик, үс орден кавалера Виктор Львович Галышев түһэрбитэ. Оччотооҕу кэмҥэ авианавигация суох буолан самолеттар быһа холоон өрүс сүнньүнэн көтөллөрө. Кэлин Сэбиэт ыйааҕынан анал сир наада диэн өрүс уҥуор сытар Тойон Хонуу сиригэр радиостанция уонна привод туруоран улахан самолеттары итиэннэ вертолеттары көрсөр буолбуттара. Под крылом самолета о чем-то поет Зеленое море тайги. Летчик над тайгою точный курс найдет, Прямо на поляну посадит самолет. Выйдет в незнакомый мир, ступая по-хозяйски, В общем-то, зеленый молодой народ. А ты улетающий вдаль самолет, Сердце своем сбереги. Под крылом самолета о чем-то поет Зеленое море тайги. Под крылом самолета о чем-то поет Зеленое море тайги. Бу күннэргэ биһиги дьоммут-сэргэбит, норуоппут гражданскай авиация 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтииллэр. Быйылгы 2023 сыл дьиҥ-чахчы бу авиатордарга туох да сүҥкэн улахан үбүлүөйдээх сыл буолар. Ол курдук гражданскай авиация, биһиги дойдубут гражданскай авиациятын 100 сыла аан дойдуга бастакы самолет көтүүтэ бу сыл бүтэһигэр 120 сыла. Уопсайынан аан дойдуга үрдэ элбэх профессия бар. Олортон самай биир өттүнэн романтичнай, биир өттүнэн героическая профессия бу летчик профессията буолар. Бэйэтин кэмигэр история ол ону туох да сүрдээх күүстээхтик тоһоҕолоон бэлиэтээн турар. Биһиги дойдубутугар бастакы Советскай Союз геройдара вот летчиктэр буолбуттара. Сүрдээх элбэх көлүөнэ бу Чкалов, вот, Покрышкин, Кожедуб вот холобурдарыгар биһиги иитиллэн кэлбиппит. Бу история күн бүгүн салҕанан барар. Биһиги дойдубут самай аан дойду улахан киэҥ, самай вот, сир баайынан баай дойду буолар. Бу баларын буларга, геологтары миэстэтигэр тиэрдэргэ бу биһиги авиациябыт үлэтэ буолар. Онон бу авиатордар, авиация үлэһиттэрэ биһиги олохпутугар-дьаһахпытыгар, биһиги дойдубут экономикатыгар сүҥкэн улахан вот, үтүөлээх вот, профессия буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Онон бу түгэнинэн туһанан мин бары авиатордары бу өрөгөйдөөх 100 сыллаах юбилейгытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эһиэхэ барыгытыгар чэгиэн чэбдик доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилэри, эйэни, эйэлээх халлааны, дьолу, соргуну. Бүгүҥҥү күҥҥэ Бүлүү аэропорда куораттан 3 километр тэйиччи турар. Куорат иһинэн эрэ булбакка улуус үрдүнэн тутаах, үгүс анал үөрэхтээх специалистэрдээх улахан тэрилтэ буолар. Аэропорт иһинэн хас да сулууспа үлэлиир, ол курдук аэродромнай перевозканы тэрийии, электросветотехническай, авиационнай безопасность, баһаарнай уонна да атын сулууспалар күннэтэ дьон көтөрүгэр уонна таһаҕас кэлэригэр улахан кылааттарын киллэрэллэр. Биһиэхэ чөксүн полярный авиалиния кэлэн пассажирдары таһаллар регулярно рейстээхпит, ону таһынан хайын хаас сайын күһүн дотациянан улуус дотациятынан андуа көтөр тыаларга алта площадкалаахпыт өрүс уҥуор онну көтөр ону таһынан түүннэри күнүстэри хороҕор ыҥыран ыланнар үлэлэтэллэр сан заданияҕа үксүн. Дьокуускай, Бүлүү, ЛК кэлэр, Л-410 или тыаннан эргитэр буоллахтарына Ми-8 кэлэр. До 1 августа саҥа объектар үлэҕэ киириэхтээхтэр, служба ГСМ. Онно лаборатория склад ГСМ киириэхтээх. Бээтигэр лабораториялаах, саҥа түөрт резервуар, 75 кубтаах, бээтигэр туспа пожарнай резервуардаах 500 кубтаах. Так, ону таһынан служба авиационной безопасности саҥа КПП киириэхтээх. Эмиэ полностью оборудованный. Досмотровой эҥин барыта баар. Так, ону таһынан бу периметровой ограждениебыт тутуллуоттан саҥа үчүгэйдик модернизация барда реконструкцияланан. Урут күлүшкэ буолла билигин барыта ограждение, сетка анал сирдэригэр вороталардаах, онон холобура по пропуску эрэ киирэҕин. Аны ол ону көрөргө харыйарга диэн периметровой хуол оҥоһулунна урут ол оннук хуолбут эмиэ хуоҕата, хилэтэ хуоҕата. Саҥа ирдэбилгэ холобура билиини эппиэттиир холобура. Маны таһынан көтөр ал сөптөөх бириэмэтигэр көтөн кэлэрин пилоттары кытары ыкса сибээстээх аэронавигационнай киин үлэһиттэрэ эппиэтинэстээх оруолу толороллор. Бу биһи тэрилтэбит 2007 сыллаахха Олаҕынааҕы дирекция аэропортов диэнтэн арахсан Вилюйское отделение Нюрбинского центра диэн этибит. Уонна бу 15 сылы быһа үлэлээн кэлбиппит. Уонна ахсынньы ый 16 күнүгэр былырыын реорганизация түмүгэр Центр полетной информации диэн буолбуппут. Сыалбыт-сорукпут диэн өттүн этэр буоллахха, предоставление консультаций и информации для обеспечения безопасного и эффективного выполнения полетов диэн. Он икки сыалбыт аварийное оповещение, ол аата уведомление поиску спасательных служб о воздушных судах, терпящих бедствие диэн. Коллектив үтөрү службалаахпыт. Основной службалар служба движения, служба эксплуатации радиотехнического обеспечения и связи диэн уонна группа хозяйственного обеспечения транспорта. Так, специалистер барыта диспетчердер уонна инженерно-технический состав бары дипломированный, высококвалифицированный специалисттер. Эттэххэ бу Советский Союз саҕанааҕы учебное заведениелар бүтэрбиттэр. Ол курдук Рига, Красноярскай, Кировоград, Москва. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ элбэх исписэлиис эдэр кэлбитэ коллективпытыгар. Уонна семейнай династиялар бааллар. Ол эттэххэ Платоновтар, Чакиннар, Борисовтар, Сутукановтар, Павловтар династиялара үлэлии сылдьаллар. Биллэн турар, күн-дьыл туругуттан көтүү графига лаппалырыйан сөп. Онуоха ыраас халлааны, салгын сиигин, тыал хайа өттүттэн төһө миэтэрэ күүстээхтик үөрэрин анал метеослужба үлэһиттэрэ билэллэр. Сөмөлүөт көтүүтүгэр, түһүүтүгэр погоданы биэрэбит. Уонна ити ааһар сөмөлүөттэрин бар биһи погодабытынан көрөннөр көтөллөр. Үс буолан сылдьабыт, сменанан үлэлиибит. Билигин манна көтүү аҕыйах курдук эрээри, запасной круг постоянно үлэлиибит. Кэнники кэмнэргэ санзадание наһаа элбээтэ. Куруук почти неделя аайы санзаданиелаах олоробут. Сайыҥҥы өттүгэр лесоавиа үлэлиир, төннүк курдук. Кэнники сылларга Бүлүү аэропорда элбэх уларыйыылары көрүстэ. Авиация сайдыытыгар сүдү кылааттарын киллэрбит бэтэрээн үлэһиттэрин чиэстээн, Бүлүү куоратын аэропорда төрүттэммит остуоруйатын ахтан-санаан аастылар. Андыбаҕа авиатехник, планер уонна мотор көрөр-истэр технигинэн үлэлээн саҕалаабытым. Икки ыл үлэлээн баран Кременчукка биир ый үөрэнэн Ми-шестой вертолекка авиатехнигинэн үлэҕэ көспүтүм. Уонна 1992 сылга диэри үлэлээбитим. 20 сыл Ми-шестой вертолету көрөн-истэн үлэлээбитим. Ол кэнниттэн Андыбааҕа көспүтүм. Онтон 94 сыллаахтан бу Бүлүү аэропордугар кэлэн үлэлээн бу 52 тыһыынча 22 сылга муус устарга диэри үлэлээтим. Ол аата авиацияҕа холбоон 52 сыл үлэлээтим. 2 тыһыынча Түөрт сыллаахха көтөн истэхпинэ, Лисавия көтөн истэхпитинэ, РПО прокладката тоҕустанан арыыбыт баран хаалбыта, көтүүнү истэхпитинэ, тыһыынча метр истэхпитинэ. Ону пока арыы, пока бүтүөн иннигэр туоҕунан фонарь барыта арыы буолан хаалар, манан көстүбэт, барыта бурдук хап-хара. Ону форточканар иэн второй пилотун биир өттүнэн, мин биир өттүнэн көрөн форточканар иэн площадка подбирайдаан ынахтыамыс чиэһдэр тугар хонуутугар кэлэн түсүппүт. То, конечно, биир да ынаҕы таппатах, таарыйбатахпыт. Ол мин опыттаах дьон буламмыт парашютированиенан түһэммит где-то 6-7 метра пробегтаммыппыт. Оны төсөмүлүөппүт сохраненный дьоммут сохраненныйдар уонна Бүлүүттэн суол баа сиригэр түһэммит мантан техническэй техническэй туох көмөлтө тиийэн ол, ол күн туохтааннар уларытаннар арыы дьэннэр кутаннар ол киэһэ уже порка төттөрү көтөн кэлбиппит. Ол хаҕана холобура авиация бу Бүлүү районугар биир тутаах тэрилтэ буол диэн этэ. Тоҕо диэтэххэ оттон туох баар таһаҕаһы, пассажирдары, почтаны уонна срочнай санзадание баһаар буоллаҕына бөртүлүөт, көмүлүөт барыта авиациянан барар. То билигин да оннук буоллаҕа дии. Инньэ гынан Бүлүү оройуонугар биһиги авиациябыт сүдү суолталаах диэн саныыбын. Ол иһин мин бу түгэнинэн туһанан бу Бүлүү улууһун администрацията биһиги Бүлүү авиапорда 100 сылы көрсө көрсө бырааһынньыкпытын торжественный өттүн тэрийэн, хамыыһыйа тэрийэн оҥорбутугар махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабын. Уонна оттон ити эппитим курдук бары ветераннары билигин холобура сөмөлүөт көтүүтэ лаппаҕыйаан турар. Ол эрээри биһиги бу билиҥҥи пенсионердар ол хаҕана элбэхтик үлэлээбит дьоннор буоллахпыт. Ол иһин мин үксүнэн туһаайан ветераннары бу олохторун авиацияҕа анаабыт дьоннору бу биһиги бырааһынньыкпытынан өссө биирдэ эҕэрдэлиибит. Бу курдук Бүлүү аэропорда гражданскай авиация өрөгөйдөөх, үйэлээх, үбүлүөйдээх тэрээһиннэрэ култуура дыбарыаһыгар түмүктэннилэр. Гражданскай авиация инникитин сайдарын туһугар элбэх тыллар эттилэр, дойдубут дьонугар эйэлээх, ыраас халлааны баҕардылар.